Minyama ku Malawi Congress Party inamba 1983. Zitaphedwa nduna zitatu, mayiko anachepesa thandizo. Adimag inapanga losi 1984. United Transport Malawi, kampani ya boma, inagulisidwa mnthawi imeneyi. Amene anagula ndazunga ku Scotland, ndipo anayisintha dzina kukhala Stagecoach. National Seed Company anayigulitsa ku Kagiru ya ku America. Pofuna kukoza chuma, Kamuzu anatenga loni World Bank. Inu mukudziwa kuti masposa MCP analatsa munda South Africa. 1989 anaguluka mano. Maiko anayamba kuchita forced democracy ku Malawi. Queen Elizabeth mzake wa Kamuzu anachepesa thandizo ndi 50%. Kuyambira 1991 kunagwa chilala. Federeza amasowa. Inflation 22%. Katundu anakwera pansika. Ogwira ntchito anayamba zionetsero kufuna malipiro okwera. Dziko la Norway linachita hodi $22 million funding. America inatumiza vice president ku Malawi kuno. That was 1992. Ndipo anamuchenjeza Kamuzu. Tikuthandizani mukamba kulemekeza ufulu. IMCP ndikuchenjezeni. Polisi imene mukuinyadira lero iyi kungoti inu mwaluza ndi ma seconds yonse imanguti wa kwapita mutharika. From there kunabwera chikalata cha mabishop. That was Sunday 8 March 1992. Kamuzu sakanachitira mwina koma kuvomereza democracy. Akuluakulu ku Denmark, King Frederick anabwesa chilungamo ku makoti. Kuma 1964 Kamuzu banda amachita manipulate judiciary. Albert Mwalo ananyongedwa. Kunyumba kwake kunapezeka chikutiro cha animal farm. Unakhala mlandu wa treason. Machibisa Munthali anamusunga 27 years without trial. Inuyo kungona kuti Kamuzu ndokwatira unali mlandu in a court of law. Mwachidule unali chinyengo. Ngakhale panopa chinyengo chimenechi chikupitirira. Tikuona ma injection achilendo. 1964 atsamunda anamusira Kamuzu democracy. Even Chakwera anapeza mademo 2019. Adamba kuamula unaizi kwanje. Nkhani anamiwa Madonna anatusa joint statement. Donald Trump, European Union, komanso Britain anamvaza nyamatazi wanje. That was the end of Chakwera. Lero atukamboma anaba Gallup State House. Polisi kwafuna Mambo Bweza akutumiza nyamata ku mademo. Vitumbiko Mumba Chimwendo Banda amangidwa. Kukoti sanapite ayamba kale mademo. Kumatundu omwewa amatumiza nyamata kwanje. Kale ku Iraki unali president Saddam Hussein amalesa mademo. 2003 America itatira nkhondo anamema anthu kuti amuthandize pochita mademo. Lero tikuziona ku Malawi amatumiza azikwanje kuyesa mademo. Lero ndomwewa akulimbikira mademo. Pamene amalumbira pa Kamuzu Stadium, EPM ananena kuti Malawi is free and we can confirm kuti IMCP now also they are free. Zinthutu zimasintha. Ndikuwuzeni ine nthawi imeneyo ndili ndi malemu a bingu inakhanga di switch inangoti tang. Zinthu zonse kusintha andapita Joyce Banda kukatenga chani mpando. A Joyce Banda ndipo IMCP ndikuchenjezeni. Polisi imene mukuinyadira lero iyi kungoti inu mwaluza ndi ma seconds yonse imanguti wa kwapita mutharika. Ndipo ndikukuwuzani akuluakulu, history is the best teacher.